Halo teman-teman, apa kabar nih? Oma Rempong lagi kepingin makan di ketoprak teman-teman. Nih ketoprak Oma Rempong ya, nih lihat tuh kayak gini teman-teman ya. Asa adanya aja teman-teman. Ini Oma Rempong baru goreng kerupuk bawang. Oma Rempong masih batuk tapi kepengennya makan ketoprak gitu teman-teman. Ya, ini Oma Rempong lagi makan ketoprak ya. Ketoprak made in Oma Rempong seadanya di Aussie. Halo teman-teman, ini Oma Rempong makan ketoprak nih. Lagi kepengen makan ketoprak padahal lagi batuk teman-teman. Ini habis makan obat ya tadi ya, terus main makan ketoprak. Lumayan teman-teman. Kemarin ke Jakarta, nggak keburu makan ketoprak ya. Masih ngebul teman-teman, karena bihunnya baru selesai dimasak. Kemarin ya, udah makan berapa hari yang lalu, dan kemarin sih berapa hari yang lalu ketemu toge, jadi pengen makan gado-gado atau ketoprak kayak gitu, beli toge aja deh. Nyari Rempong makan ketoprak, pengen makan ketoprak. Beli kerupuk bawang di Indo, biasanya digoreng, yang dapat segini teman-teman. Nggak mau banyak-banyak dulu ya, karena masih batuk. Pakai bawang enak teman-teman. Ini juga bawang di Indo udah jadi teman-teman, karena nggak ada waktu untuk goreng-goreng, beli yang udah jadi. Enak banget teman-teman, walaupun ketopraknya nggak ada ketimun. Soalnya ketimun di sini ya teman-teman ya lain sama ketimun di Indo. Katanya antiku, aku yang di Sydney nggak tahu ketimunnya dari mana gitu. Katanya ketimunnya emang lain, aku takut ntar rasanya nggak keruan, belum pernah coba sih ya. Kepingin coba, pengen ditumis gitu ya, atau direbus juga enak teman-teman. Ketemu ketimun dimakan kuah gitu ya, enak. Udah hampir makan ketoprak. Enak banget teman-teman. Sebetulnya nggak boleh makan ketoprak karena kan ada kacang, ada kerupuk. Dan masih batuk. Tapi yang namanya kalau lagi batuk ya, ada ya kepinginnya makannya yang dilarang. Enak banget beneran. Gila, enak. Ini bisa teh. Tehnya panas. Aku baru masak tehnya. Panas banget. Karena udaranya panas teman-teman ini hari ya. Enggak, aku gak boleh jajet. Nanti kelihatannya juga panas. Sorry ya, aku pakai baju ini terus karena aduh paling nyaman deh pakai baju begini ya. Aku paling seneng. Padahal baju sih banyak teman-teman, tapi pakainya ini lagi. Aku gitu kalau orangnya, kalau suka pakai lagi.
Enggak, enak banget teman-teman. Kayak ketoprak langgananku, mirip. Biasa bumbunya bumbu apa? Bumbu gado-gado. Bumbu yang udah jadi biasa teman-teman. Aku pakai bawang putih. Sambelnya pun nggak pada cabai aku. Pakai sambal terasi yang aku. Aduh enaknya. Mantap teman-teman. Udah mau habis teman-teman, tinggal sedikit tuh. Gila. Aduh. Enak banget teman-teman. Aduh mantap. Ini pas bener teman-teman. Aku waktu itu ke supermarket cari-cari bihun. Bihunnya pas loh yang aku mau. Biasanya aku berapa kali kayak nggak ketemu bihun. Bihun yang buat ketoprak ini enak banget. Bihunnya bihun ketoprak teman-teman. Aku mau simpen mereknya apa nanti aku mau cari. Baru kali ini nih ketemu bihunnya enak. Bener-bener bihun ketoprak. Enak banget. Gila. Sampai udah mau habis teman-teman. Ini aku baru pulang sekolah. Ini dapat penghargaan lagi. Karena aku coklat-coklat. Kalau di sini 5 bulan. Dapat penghargaan 5. Jadi aku mau bikinin video. Tunggu dedinya pulang. Dedinya seneng banget pasti. Tapi hidungnya masih meler. Udah. Udah. Mantap. Habis. Aku punya anjing di Shopee. Kalau aku makan dia ngeliatin. Dikasih. Tapi kan ini nggak bisa. Itu anjingku. Kemarin aku beli gunting bulunya. Gila teman-teman. Enaknya. Selasa makan ketoprak di Indonesia teman-teman. Baru bangun tidur. Tadi anakku pergi sekolah kah? Aku minum obat tidur. Mudah-mudahan ini hari sembuh ya teman-teman ya. Udah minum obat. Suamiku beliin obat lagi. Rempong tadi minum obat 3. Iya. Di sini obatnya soalnya nggak keras kayak Jakarta. Nggak gitu mempan. Aduh, men, gadoin kerupuk deh teman-teman. Tuh, lihat, habis. Kerupuknya teman-teman. Ini kerupuk bawang dari Indonesia lumayan. Cocok juga. Aduh sorry. Cocok juga buat makan ketoprak teman-teman. Mantap. Enak banget dah. Mantap teman-teman. Nanti pengen bikin gado-gado. Punya cabai pakai sambal terasi sama aja deh teman-teman. Ini mirip-mirip ya. Oke teman-teman, kita ketemu video berikutnya ya. See you, bye bye, love you, muak.